Why, bang hang, cih hih thum, hih thum ciat a pa kei leh tua sermon pen ki-ong lo hi. In tua dana a kipai ahih cianga tua tungin tua dana gen dingin sawm hangin ah, hih lai-ah siamna ci maw, Pasian hong piak letsong siamna ci-in ken bel tuni-in ah ka gen nopna ah ei mite in ah i tel dingin ah kivakna khatna, nihna ah Pasian Kha Siangtho letsong cih hih gel tel phot leng ut hang ei. Kivakna pen Mangten a dia kai dete talent mah hi lo dia maw taw. Talent. Tua cianga Pasian hong piak Kha Siangtho bel gift of Holy Ghost, Holy Spirit maw. Gift of Holy Spirit. Talent i cih pen khatna, talent i cih pen bang hiam cih leh nungin Sia Khup a tawm gen khin maw. Pianpih siamna hi. Ei gentehna in ah, la bang ci deuh leng Pasian sathau nilhna a tuam le a minthanna a tuam hi in ah, a iangah i kam bel kibang, i mel zong kibang, i lei zong a pha dan kibang, i ha zong kibang napi a, a aw a hoih deuh om e. A pianpih limlim a maw, aw a hoih om ahi ve. Tua pen pianpih kivakna. Tua cianga sing khawng zong, sing suih khawng zong kisinsak le zong a siam pah dekdek om in, khang khat khawng a sin hanga a siam thei vet lo ding om hi ei. Bawlung zong tua dan mah ahi ve. Tun no zong bawlung na hih lai-ah pen bawlung bang kisin tek maw. A siam dite a khe in zil pah e. A siam lo dite in pek kha lo pah e maw. Damdam a i tun zong hong pai phei zong suih kha lo hi. Na tua ci hia le nang cih dan om e maw. Tua ciang pianpih kivakna limlim pen tuampi khat hi. In a hoih lam pen Pasian piak hi cin cih ken ngaihsun ing. Lai limsoih zong tua dan mah hi. Limsoih siam khawng maw kisam mahmah i pawlpi sungah. Tun bel ia, bang khat pana, PowerPoint pana omsa teng kaikhawm khawm in day of birth khawng ah kuaman zong at at nuam loin tua omsa teng, birthday party ci khawng screen tawh zaih ziau in. Nidang hi leh lai lianpi sungah a taka suai in, e bekbek hih ding nangawn zong kibuai mahmah hi ve. Limsuai siam khawng, limsuai a siam deuh om e. Tun, hih khawng ah zong a siam om in, mi khat et khat tusak in zong tehteh lo hi ve. En le hang suai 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 a tawmna hi ziau ve maw. A tua pen e mi kim in ngah lo ve. Tua pen talent hi ci-a ken a na la hi ngei. Pasian piak talent hi mawk e. Ei a siam lo pawlkhat kei bang limsuai ngei lawmlawm keng in ah, neu lai bel ak khawng suai in ah, ak limsuai bel baih ziau ve maw. Hih ci hi in, hih ci hi in, za kai in, za kai to kik leng, a muk kituah ziau ve. Hih lai, hih pei pen a mei hi ziau cih dan hi in ah. Ak lim bang bel suai ni ci leng no teng kong zawh di vive hi cin. A iang kidem dah ni in ah. Tua dan a siam ziauna a neite pen, Pasian piak talent hi. A iang khat lamah bel Pasian piak talent hi ci-in ah ka ngaihsutsut te bel ka gen ngam lo om ahi ve. A suah tunga kipat a huaiham cih khawng om e, huaiham. A huaiham a suak pah om hi. Huaihamna tawh suaksuk pah om. Tua khawng kua piak cih bel pulpit pan a gen ngam lo hi ngei. Talent khat mah hi ve, na gu a siam mahmah khawng om e. Nute in la hilh khol lo maw? Pate in zong kua kipat tah vet lo. Tate gitlo mahmah khawng a sin zong kul lo a kisiam pah. Naupangte bangzah om in ah, a gilo dite in a lawmte khawng sawn paipai maw? Sawn pai ken ci ta leng pai pen khat mah sawn pai. A meidawi vang lak lah a tua a muh bek kap phah lai maw? A tua pen talent i ci ngam tam, koi lai pan a lak ahi tam? Eden huan pana Eva in a pattah ai tam cih khat kingaihsunsun leng maw. Tua hi cianga talent i cih pen i pianpih i kivakna nam hi ei. I pianpih i kivakna nam. Tua lakah a hoihte bel hoih e. A hoih lo khawng i kivak khak le bel siansuah kul, siansuah kul cih pahpah kul de ve ei le ei maw. A taktakinah ei pen ei mah, ei vala, Pasian lo buang ei vala a tel kuamah kiom lo hi. Zuau gen a hat mahmah khawng om ahi ve. A kihilh hi lo. Pawlkhat bang zuau gen hat mahmah hi maw. Kitantan zuau gen gen, zuau gen gen, pai, pam pai zuau gen hinah. Zuau gen na sang cih lah om lo. A siam mahmah. Tua dan om e. Mi lungdam na hih le zuau gen pak cih dan om in. Tua pen talent hi ci ngam diam thei kha ngei no na ci uh a le zong. Hih pan zuau gen talent ngai ei cih na lawmte uh a zuau gen na sak om le zong tua na ci mai un la. A yang kei ing sawl hi lo hi ci. Tua hi cianga i pianpih a siam, tun maw, lo, bawlung bang maw. A siam mahmah om ahi ve. Sinhatna tawh hileh a siam tam mahmah ding. A yanga a kivak, a pianpih, a khen, a zui ngiat, a khutin a zui ngiat. Tun ei bang khaipum hi le bawlung khawng nasia mahmah hi lo hiam na. Leng calcala hinah. A pa hilh hileh tua tan pai lo de maw. Pa khum tung nai lo maw. Amah bawlung sui man lo e, Pa Khup ko veng hi inah. Tua hi cianga pianpih siamna pen talent hi cih tel ding e ve. Pasian piak hi ci leng zong cih theih hi napi inah, a yanga a hoih lo tampi om ahih cianga tuate Pasian piak hi cih theih luat om lo napi inah, pawlkhat bel Pasian in a siam ngiat dinga, a khut maw, a khe maw, a aw maw, a lungsim maw, a zat ngiat dinga a kibang lo a hong bawl ahi ve. Tua hi cianga tunin mi talente hanginah ei pen i lungneu den i om lo. Nang zong khat mah om veve maw, na siam nading khat mah om veve. Pasian in mi deihdan sia cih dan lamsanga, a uk lo vanglakten pawlkhatten bawlung uk mahmah in mi ta siam loh cianga, Pasian khawng kimawhsak thei e. Tua hi cianga hih thu ah kuamah mawhsak theih lo hi cih tua talent pen tua zah in gen ni. Talent pen i deih thu tawh a kingah ahi na le hi lo maw? Talent pen i deih thu tawh kingah hi lo. I nu sungah i om le ma Pasian in tua dinga hong bawl. Numei zong numei mah ding a bawl, pasal zong pasal mah ding a bawl maw? Tua hi kei leh ei deih thu hi peuhmah leh numeite bang pasal a kibawl nuam zong honkhat om ding. Numei a ka pian mahmah kamsia ing a ci zong om. Pawlkhatten pasal a ka pian mahmah zong kamsia ing a ci om. Leitung pen tua dana om in, a yanga Pasian bawl dana a lungkim theite Lai Siangtho dan hi ei. Tua leitung a uang luai cianga tu lai-a, gender tawh kisai maw, lungsim man lohna hong piang e. A nihna, gift of Holy Spirit. Hih pen Pasian ama muanna le hoih a sak banga a piak, a khawn khonga a piak hi, a piak khong hi. Letsong ci bel Mangpau, el Kawlpau hi na, ei pau in a khawn khong in pia ci maw. Tua hi cianga tuni na, Pasian Kha Siangtho letsong pen aman a muanna dungzui-a hong pia hi na. Khat veiveite en i deih om ahi ve. Thu kingen ngen. Kei bang hun khat lai-a pawlpi, hua hat dinga i kikhop lai-in ah, Topa aw, nangma pawlpi teng zang inla, ci-in thantan thungetna mah thu ngen in ah, Kha Siangtho letsong nam kuate ken hawmhawm in ah, Pa Tung om kei maw, Pa Tung bang pen ken, Topa aw, Pa Tung pen cina damsak theihna power pia in, ci e. Bang hang hiam cih leh kei muh dana ka hawm hi, kei muh dan hi. Aman a ngetsak peuhpeuh lungsim takpi tawh ngetsak ding e. Kineih cih dan om lo hi cianga, Tua hi cianga tua dan a ngah leh i biakinn ah mi tampi tang kikhawm dingin ah cina tampi dim, dam dingin, i pawlpi khang ding cih kei ngaihsutna hi. Ahi hanga Pasian geelna bel cina dam a pawlpi khan Pasian geelna hi lo inah, sum tampi pia pawlpi khan Pasian geelna hi lo inah, Pasian geelna bel Jesu min a kituiphum a, Jesu Pasian a sanga upna tawh a khanna hi ei. Halleluiah. Pawlpi pen Pentecost in a pawlpi a kiphuh teh, sum pia ding, US paisak ding, inn leisak ding, zangguan ding, mawtaw pia ding cih dan hi lo ve. Tua hi cianga i thunget ma man lo cianga ken ka phawk ciang, ai, ka thungetna man kei inah, tua dan dih hi kei mah ei cia ngaihsun hi. Tua hi cianga tuninah Pasian Kha Siangtho letsong pen tunin eite in deih pha ding ci maw, sawltak sungah deih pha ding ci. Tua hi cianga tuninah tua pen i deih Kha Siangtho letsong pen eite in deih pha mahmah dinga i ngah leh, zat siam ding hi ve. Tua pen a tawpna nipi ah bangci zat cih hong pai leuleu ding maw. Tua hi cianga tuninah ken ka gen nop inah talent i cih pen Pasian hong piak mah hi veve inah Kha Siangtho letsong a kihel lo hang Pasian hong piak ahih cianga talent hoih neite inah thusim lo a om lo ding maw. Talent hoih neite in thusim lo a om lo ding. Tua cianga Pasian piak Kha Siangtho i cih leuleu, Kha Siangtho hong piak letsong i cih cianginah aman a pia i cih hanginah a kawm, a kawm hi. Pasian in kawm vat. Sia Hang Kam pai inah a gen ei ve. Cina damsak theihna ka tungah hong pia ci. Hong pia inah nih vei bek zang man ing ci. Tua khit teh Topan la in, a hang inah kei a zat a zang siam lo ka hi ci. Aman ama damsak dana ngaihsun ahih cianga ama ut le ama ut loh tawh khentata na sem ahih cianga a kik ciang om nawn lo ci. Tua ahih cianga Pasian Kha Siangtho letsong i cih pen i ngah kei le zong, sang siama a yang a ngah thei a i om dinga Pasian muanhuai a i om theih nadinga ei i ki-ap zawhna tungtawna hong piang ahi ve. Pa Dal Lian in nung inah thungetna ah hong gen ka tel mahmah khat om e. A ni Nu Pau Cing pen Pasian in tu laitak sawl kawikawi ahi ve. Ya, a U Niang, ya, Nu Niang tawh kiho inah, Nu Niang in zong Topan hong zat nading, sawl nading a thu ka ngen ci a kiho khak a leh Nu Pau Cing in ngen vet ken, hong sawl le maw, ei thu kingah lo. I zui zawh vet ding kei le ngen lo ding a ci. Tua hi ei khat veivei te maw. Topa hong zangin i cih hanga, na awng zasang i cih hanga, a aw za inah zan 10 zingsang, zan kim zingsang nai 1 le lang khawngah tho inla, biakinn ah pai inla thu ngen in hong ci teutau leh, Topa tua zan ihmu suak lai hi lo maw, kicih theih lai lo, i thunget hi a ngah hi inah. Tua pen khatvei bek hi leh zong haksa lo ding maw. Hong ci denden mawk leh cih ahi ve. Tua ahih cianga hih Kha Siangtho letsong i cih pen Pasian in a muante tungah a piak hi a, a tate tungah a piak hi tuan lo ahi ve. Ama minthan nadia a muante a piak ahi ve. En pen tua tawh ei kiding thei e, i upna. Tua tawh ei upna a man le a man lo kiteh thei e. Gentehna inah cina damsak khat om inah, a laisai hi in cina tampi tak damsak ahih teh bel gupna ngah teltel ding hi cih ei i khamuanna hi. A yang a Kha Siangtho letsong bel a man hoih a sakte a piak ahi ve. Tua tawh ei kinga lo. Ei kingakna bang hi ta, situi kha maw. Eite kingakna bang hi ta, situi kha. Bang ni-a pen, bang ni-a Kha Siangtho hong kibua pen ahi ta? Pentecost ni-a hong kibua Kha Siangtho. Pentecost ni-a hong kibua Kha Siangtho in a nasep a lian penpen bang ei le, khangnote in gen sin vua le, Peter in a ut lala bang ei ta. Na mawhna uh kisik kik unla, na mawhmai nadingun Jesu Khrist min tawh na vekpi un tui kiphum un. Na vekpi un ci e maw? Upate ci tuan lo maw, i vekpi un tui kiphum un. Tua hi leh Pasian piak khawng Kha Siangtho na ngah ding hi. Tua hi ciangah tuni-in ah hih gift of Holy Spirit tungah i kinga kei a, ahi zongin hih pen Pasian in a muante tungah piak ahih teh, ei zong hong muan thei a i om nadingah i ki-ap a kul hizaw hi. Na lamdang bawlna tungah ei kinga lo, cina damsak thei khawng, a iang khat vei ciang maw en, hih cina damsak thei pa, Jesu min tawh kituiphum maw, Jesu Pasian sang maw cih khawng zong en kici thei e, tua zong man mah hi. A iang Pasian piak khawng Kha Siangtho pen ama Pasian piakna dungzui-a i san siam-ah i telsiam ding zong kisam hi. Elisha pen a nuntak nadinga moh le sa a puak pen va ak hi. Kamsangpa in hih va ak in sa hong puak bel ne kei ni ngei ci leh amah si dih e. A ianga Pasian in keima nuntak nadia hih teng zang hi ei ci-a a man ne e. Tua hi ciah eite i khatvei ciah i nuntak nadinga, i lawhcin nadinga mi kiang pan tun khatveivei i haksat mahmah laitak khawnga huhna ang pia pen maw, i naihuai zong hi lo hi. I pawlpi zong hi lo hi. Tua bang ciah Pasian amaute sawl hi in, amaute Pasian up loh laitakah hong pai mana Pasian a sawl ahih cianga san loh dih hi lo zawn san dih hi inah, a hiang amaute zui dih hi lo ve maw? Amaute kilawhsak dih lo. I nuntak nadia Pasian in na hong zang hi. Tua hi cianga kha gift of Holy Spirit, Kha Siangtho letsong i ngah loh hanginah thanem nading om lo. Pasian talent bel khat tek om ding i sungah maw, tun talent ei sungah, no sungah kong et tek in zong mu kai ve. Pawlkhatte pen hoih mahmah. Pawlkhatte pen bel Kawlten zi laih kung laih ci e, a omna dungzui a lungsim khel thei ziauziau e maw. Tua pen talent hoih lo khat hi. Zi laih kung laih, nga laih, tui lak am le tui kibual thei, mual am le mual am om thei cih dah om thei e. Tua bang ding hi lo hi cih. Talent le Kha Siangtho letsong a telkim ciat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua teng ci ni le i khua lungdam e le, hun a ban zom dingte Jesu min tawh ap to suak ni.